Union Minister of State for Fisheries, Animal Husbandry and Dairying, Dr. Sanjeev Kumar Balyan do aji Nagaland ahi punchise kali September 17th. Kohima te Prime Minister Vishwakarma Scheme launch kuribo nimite. Union Minister do aji Peren District te jabo khuise, tala ministry niche te central scheme khan thakia review kuribo nimite. IB ground report sabo, reporter Adona Lode. Tomorrow, Prime Minister is launching Vishwakarma Yojana. So I am here. My duty is in Kohima on the launch of Vishwakarma Yojana. Today I am going to a district which name is, what is that? Peren district. I will be there for a scheme related to my ministry, animal husbandry, dairy and fishery, and also on agriculture. I will review the whole center schemes, and tomorrow I will be in Kohima. Okay, sir. Through this PM Vishwakarma scheme, what can the people of, especially artisans and craftsmen, can expect from this scheme? It's a 13,000 crore schemes, and you can say lower peoples will be benefited from this scheme. It's a huge scheme. It's a dream scheme of Prime Minister Narendra Modi. Itu ase Union Minister of State Dr. Sanjeev Kumar Balyan aji Dimapur Airport te punchina kali Sunday din te itu PM Vishwakarma scheme laga tu tai launch kuribole ase. Mohan jana nisna kali Sunday din te Prime Minister Narendra Modi pra bi desh te itu scheme introduce kurina launch kuribo nimite kali New Delhi pra kuribole ase aro yate Kohima te bi Nagaland te bi Union Minister of State pra tahan itu launch kuribole ase. Mohan jani paise itu laga scheme niche te 13,000 crore itu outlay lagai kena itu sob artisan aro craftsman khan ke tahan ke itu quality products nohoile bi tahan ke support kuribo nimite itu scheme tu launch kuri ase aro mohan jani paise ki itu laga niche te itu scheme tu 18 traditional craft aro itu traditional craft khan itu support kuri kena tahan itu loi jabole laga itu kali launch kuribole ase. Aji ahi punchi kena tahan itu Kohima te jai kena tahan itu launch kuribo aro minister hoile bi Peren district te jai kena related to this scheme tai itu visit alag district te bi visit kuri kena jabole laga ase. Aji nimite mane ase moi Adonai Harry with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur.